con gran ragù star guarda un po che profumino anch'io anch'io tieni a me niente piano che gran ragù certo è fatto con il classico soffritto pomodori selezionati e tanta carne italiana cultura lenta come fai tu ma più in grande buono mamma scarpetta assicurata con gran ragù star star in famiglia da oggi gran ragù con polpette perché ha una fame da lupi provano